Io. Tou sa rola ga mai vakadua, e? Mai. Tou sa rola ga mai vakadua. O luveni Maqe kacivi tamana, Tamaqe. The baby monkey called the daddy monkey, monkey. O luveni Maqe kacivi tinana, Namaqe. The baby monkey called the mother monkey, monkey mama. Monkey mama, monkey mama. Ia, na taro na mataka nikua, mo vakadeitaka. Okay. Ia, na taro na mataka nikua, ena qai kacivi ena yaca cava o luveni Maqe? The question this morning, yeah, what name to be called, yeah, of the baby monkey that was calling the daddy monkey the daddy monkey? Right. And which name to be called, yeah, for the baby monkey, yeah, to be called the mommy monkey, ma monkey? Yeah. So what is the name of the baby monkey? O koya sa na qai tukuna vei nodra ta vata kei nona na. Io. Drau kacivi ga mai. Io. Soreni Maqe. And he asked the mama monkey and the dada monkey, yeah, just call me, yeah, monkey's ball.